Nas kos tus no. Peb hnub kab mob ces hnub no mus khawb tus nas kos coj los ua noj na. Ib pliag yuav muab tseev peb noj hmo tus nas kos. Nws muaj me nyuam na, nws me nyuam na. Cev tes no mas, cev tes no tiag. Me nyuam nas kos mos xwb na, tab sis muaj laib peb tug me nyuam los? Ib tug me nyuam los? Ib pom me nyuam kiag. Tus me nyuam, tus me nyuam me aiv na tus no na. Zoo nkauj tiag tus me nyuam nas kos no. Paub tias yog tias muaj tus me nyuam no twb tsis khawb tab sis tsis paub xwb khawb sab dhau laib ces ua si muab nqa coj tua noj xwb na. Ob hnub no mus tab laj lawv tsis qhib tab laj lawm. Yuav coj tsev. Yub kom ntev. Nas kos tauj yom? Yog me no. Koj tsis thov. Tus me nyuam. Tus nas kos no twb luaj yam tus me ab. Nws pom thaum lub sij hawm rhov mas ob tug kiag. Pab nkaj lawm tiag, qhov cub tuaj phob mas. Daim ntaub, tsawv lauj kaub ne. Lub koj tuav ko yog tias lub koj tuav ko los. Nqa lub tsawv tsawv lauj kaub. Yog tau los no na, yuav muab coj los ua laj rau peb noj na. Ib pliag ua tau noj seb qab li cas ne, cov laj nas kos no rov qab kawg no. Nws pom nws tuaj. Lawv tso nkauj, es tus me nyuam yog hoob ib yam. Lawv tso me loj la voo mas ua nram peb muab thaij loo fev. Thaij thaum kawg kawg quav hlau mas tij yog. Nej tus kawg quav hlau koj lub taub sab, txhob nyiam mus ntsa kawg quav hlau no. Xav no thaum me loj, nws khaws quav hlau nplog xaiv, es cov niag hlua xaiv me ib yam, hnab muab xaiv muab tshis kom xim. Tau muab luas tag nrho no na. Luas tag no ces tab tom puab cov nqaij xois rau no na, tab tom pib xois cov nqaij. Ib pliag coj mus cov tawv no na, cov tawv no coj mus vom coj los xois xyaw cov laj na. Cov pob txha ib pliag muab ua noj na. Tab tom muab xois tas no na. Cov tawv ib pliag muab coj mus vom coj los xyaw cov laj no. Ib pliag ua tau mam li thaij nej saib seb puas ntxim qab npaum li cas na. Cov nqaij nas kos na, cov no muab ua peb noj hmo na. Hnub no ces nyob ua tsev nkaus xwb ces tawm tsis tau qhov twg ces hnub no thiaj li Lawv pom ib xub noj kos no peb thiaj mus khawb, rau qhov khawb los txog ib pliag na, muab coj los ua rau peb noj hmo. Muab ua laj noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Ib pliag ua tau mam li thaij rau nej saib seb nce qab npaum li cas na. Tab tom xois cov tawv na, tawv tib si, xois cov tawv los tag lawm ces mam li muab cov nqaij coj mus kib kom siav mas coj los sib xyaw na. Tsaus ntuj tshua pom zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws na, lam saib na. Khawb ib hnub no uas los txog tsaus ntuj ces npaj npaj ces tsaus ntuj thiab tshua pom kev zoo na. Dos lawm ces no na, nws coj mus tau noj hmo na. Ntxim qab tas zog lawm. Neb puas noj cov saum no? Noj kuv rau qhov neb noj. Noj as? Cov laj na. Npaj rau cov hmoov nplej rau na, cov laj no. Ces tau cov no ces noj kiag xwb na. Koj yuav laig saud los? Ua cov no nqaij qaib os. Noj ua dab tsi? Nqaij kov ces muaj nqaij qaib nrog na.